Mae holl bwlwm yr etholiad drosodd, yr etholiad cynulliad a Comisiynwyr yr Heddlu wrth gwrs, a nawr gallwn ni ganolbwyntio ar y refferendwm sydd yn dod ym mis Mehefin ar aelodaeth o'r Undeb Ewropeaidd. Dwi'n gwybod o glywed eich pryderon a'r stepyn y drws bod llawer ohonych chi dal yn ansicr am beth ddylen ni wneud am ein dyfodol, beth sydd orau i ni. Dwi eisiau siarad gyda chi am yr effaith ar ein teuluoedd, ar ein llefydd gwaith, a'r swyddi wrth gwrs, ar yr amgylchedd, am y pethau, rai o'r pethau bach, ond pethau sydd yn bwysig i bobl. A felly bydda i yn teithio o gwmpas Cymru yn siarad gyda chi, yn cwrdd â chi, yn siarad am y gwaith dwi'n wneud yn y Senedd, a rai o'r pethau mwyaf pwysig dyn ni wedi wneud sydd wedi diogelu ni i gyd yng Nghymru. Felly, os oes cwestiynau gyda chi, os ydych chi eisiau cwrdd, plis cysylltwch â fi.